¿Sabías que Islandia tiene muy pocos animales nativos? Los que hay parecen sacados de un cuento. El único mamífero terrestre que llegó por sí solo es el zorro ártico, que cruzó sobre el hielo durante la última edad de hielo. Es pequeño, cambia de color según la estación, y sobrevive a temperaturas extremas de hasta -50 °C. Otro habitante famoso es el frailecillo atlántico, una ave simpática que pasa la mitad del año en el mar. Cada verano, millones de frailecillos regresan a Islandia para anidar en los acantilados. En las costas, las focas grises y comunes descansan sobre el hielo o las rocas. Son curiosas y muchas veces se acercan a los barcos sin miedo. ¿Y por qué hay tan pocos mamíferos? Porque Islandia nació del fuego y el hielo. Una isla volcánica aislada en medio del Atlántico. Solo las especies que pudieron llegar por aire o hielo lograron sobrevivir. Pocos animales, pero únicos. Esto es solo una parte del mundo que te falta por descubrir. Síguenos para descubrir más curiosidades.